Kesempatan, dari kelompok awaknyan, ya, peugah perkara perjuangan, doa dari ureuëng droe mandum. Mudah-mudahan apa yang kita cita-citakan bagah masih. Kongres Amerika dari Senat. Amin ya arhamar rahimin. Jroh Teungku Fajri, kamoe rakyat Aceh masang seutia kepada Aceh Merdeka, meudoa sabe dan usaha. Kamoe di dalam nanggroe inoe Teungku Fajri Krueng, di dalam nanggroe kon hana meupeubuet Aceh Merdeka. Jadi kamoe hana meupeubuet karena bertentangan dengan KPA. KPA uroe nyoe lôn peugah kan, ureuëng KPA uroe nyoe petinggi-petinggi banmandum hana geutem lé, hana geutem lé untuk jak peubuet peukara Aceh. Ha, takalon ureuëng nyan kan, 80% ureuëng KPA uroe nyoe ka mengikuti deungon RI. Maka uroe nyoe kamoe mupreh mantong dari Teungku Fajri Krueng dan rakan-rakan nyang laén nyang na di luwa nanggroe. Ha, Teungku Hanif, Teungku Fajri Krueng, Teungku Fadlun, dan na padub-padub droe teuk nyang hana mungken taseubut nyang na di luwa nanggroe. Maka uroe nyoe kamoe meudoa sabe, sipeureulée beumeuhasé nanggroe nyoe. Peue nyang akan tacita-cita nyang ka lheueh geupeujuang lé Teungku Hasan di Tiro. Jadi uroe nyoe pantang putôh asa. Ban cara ureuëng Aceh bék putôh asa. Ploh ribée nyang ka keureubeuen barokon adak jeuet uroe nyoe beuna hasé. Beuna hasé. Takheun nyang ka lheueh keucewa barokon, keucewa, sangat meunyesalkan barokon. Ha, ka lheueh geubloe beudé lé masyarakat. Uroe nyoe watée ka damé koh-koh beudé. Ha, koh-koh beudé uroe nyoe watée ka ék tatheun lé hana pacok lé. Ha, nyan dum ka jipeungeut. Nyang koh kon ureuëng laén, KPA uroe nyoe. Ha. KPA nyan harôh beutôi jih lôn benci KPA, toh peugah lôn benci. Karena benci keu KPA lôn karena ka bergabung dengan RI. Takira hana bergabung dengan awaknyan, lôn hana benci ku, hana beungéh ku. Hana makna lah keureubeuen ureuëng 10 ribée leubeh. 50 ribée tapeugah keureubeuen dari thon 1976 sampoe uroe nyoe. Ha? Kok jai ureuëng keureubeuen ureuëng Aceh. Tapi nyang na hasé tok sipeue KPA, Partai Aceh digleng. Partai Aceh digleng di Aceh. Dan Partai Aceh nyan hana makna pih. Hana makna man. Nyang na peukaya keulompok-keulompok saja. Pai kheun okon hana nyan, teutap peujuang Aceh. Hai, nyata takalon. Nyata takalon uroe nyoe. Partai PA nyan, KPA nyan untuk peukaya keulompok saja. Nyata takalon nyoe. Pat nyang ka na berhasil dengan partai nyan? Hana. Nyang na tamah péng po masyarakat mandum. Ya, teukeudi ureuëng jak meudawa lôn. Peue jak meudawa tigaléh kalon keudroe, kiban teujadi di Aceh. Ha, lheueh damé lahé PA, KPA nyang puta na, hana makna pih. Ha, balek nyang peugah peusejahterakan ureuëng Aceh, peureute GAM mantong. GAM mantong hai peusejahtera. Ureuëng Aceh tu ya peusejahtera. Kon hai sejahtera tu jih, korupsi merajalela, kelompok-kelompok pengkhianat. Nah, sarong jaroe Jawa, mandum-mandum sarong jaroe Jawa ya, KPA, PA ya. Nyang peugah-peugah droe peujuangan. Ya. Pokoknya tahujat PA, KPA, peugah tanyoe aneuk juang, peugah tanyoe provokator, provokasi. Ha? Nyata deuh takalon uroe nyoe awaknyan. Awaknyan nyang peugah droe berdua, lôn peujuang, lôn muprang. Buet peungeut ureuëng Aceh. Buet cok pangkat bak Jawa, peungeut ureuëng Aceh. Hai tali. Engkeuh meunan hai Teungku Fajri Krueng. Ha, kamoe doa sabe keu ureuëng droeneuh nyang na di luwa nanggroe. Ha, setidak jih, walaupun hana kamoe berusaha dengan tenaga, doa mantong bak kamoe. Ha, beutôi jih kamoe ingin cit neupeubuet lagée ureuëng droeneuh peubuet di dalam nanggroe, teuma bertentangan dengan petinggi uroe nyoe, petinggi PA, PA.